Donc, bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Bien, alors nous allons voir dans cette vidéo quelques caractéristiques d'une lettre d'invitation. Donc, on a déjà travaillé dans la séquence 3, et donc la lettre de la demande d'autorisation. On a parlé aussi de la lettre conventionnelle, formelle ou administrative. On a parlé aussi de ses composantes, les composants de la lettre, ainsi de suite. Alors هنا غادي نشوفوا un autre type ديال la lettre. Donc هنا غادي نشوفوا la lettre d'invitation. Alors عندكم le support page 39. Alors ici vous avez Club de l'environnement Collège Ibn Rushd 12 avenue La Paix Fès Maroc. Ici vous avez le destinataire ici Monsieur Al-Alami, 42 avenue Hassan II Rabat Maroc. Objet c'est l'invitation Monsieur. Le 22 décembre de l'année en cours, le club de l'environnement de notre collège organisera une journée dédiée à sensibiliser les élèves aux problèmes de réchauffement climatique. À cette occasion, nous sommes ravis de vous convier à cette manifestation écologique qui se tiendra dans la grande salle de notre collège à partir de 9h du matin. Nous comptons sur votre présence en tant qu'acteur engagé dans la lutte contre la pollution pour la présentation d'un exposé qui puisse éclairer nos internes sur ce thème prioritaire pour notre région. Nous serons ravis de vous accueillir et vous prions de confirmer votre participation par le biais d'un mail au courrier suivant clubenvironnement.ibnrushd@gmail.com avant le 1er décembre. Dans l'attente de vous recevoir, nous vous prions de croire en notre profond respect et en notre considération. Signature représentant du club de l'environnement. Alors, عندكم هنا une lettre. D'accord, une lettre. باش عرفناها une lettre, alors la forme ديالها عندكم هنايا le lieu, la date, عندكم هنا les coordonnées du destinataire, هنا les coordonnées du destinataire, vous avez l'objet, la formule d'appel, le corps de la lettre, la formule de politesse et la signature. تفهمنا? Alors, prenez maintenant la page 40, عندكم la deuxième question, il s'agit d'une lettre. D'accord, c'est une lettre. L'expéditeur, la question 3, l'expéditeur et le lieu. L'expéditeur, c'est celui qui a écrit la lettre. Ou le mursil. L'expéditeur qui connaît. Donc c'est le représentant du club environnement. D'accord? Et vous avez le lieu, c'est Fès. D'accord? Vous savez, ça c'est le lieu. Ensuite, عندكم le destinataire et le lieu. Donc, le destinataire, وين هو. هذا هو الديستيناتير المرسل إليه مسيو سعيد العالمي. لو ليو عندكم راه غابة. داكوغ سعيد العالمي غابة. لوبجي دو لا لتر. دونك هنا عندكم لوبجي دو لا لتر. ها هو لوبجي دو لا لتر. سي اون انفيتاسيون. دعوة. سي اون انفيتاسيون. لا دات دو ليكريتور دو لا لتر. دونك لا دات كنقول هي التاريخ فوقاش تكتبت الرسالة هي هذه لو 9 أكتوبر 2017. Très bien. La question suivante, vous avez quelques informations et vous avez vrai ou faux, je ne sais. Donc, d'après votre lecture alors de la lettre, alors le club culturel du collège Ibn Rushd organise une journée pour l'environnement. واش بصح هاد l'information ولا ماشي ولا خطأ. Donc هنا غتلقاو le club de l'environnement organise une journée dédiée aux sensibiliser de réchauffement climatique. Donc, ملي كنهضروا على le réchauffement climatique, bien sûr, عنده علاقة بالبيئة. Donc, c'est vrai. Cet événement aura lieu le 20 décembre. Donc, هاد الحدث هذا غادي يكون في 20 ديسمبر. واش فري ولا ماشي فري؟ غنشوفوا هنايا غادي نلقاو فوالا. فهمنا؟ Donc, le 20 décembre de l'année en cours. Donc, صحيح. Donc, on mettait vrai. D'accord? Ensuite, un concours sera organisé également à cette occasion. دونك واش غادي يديروا شي مسابقه في هاد ليفينمون هذا فوالا نشوف واش كاين شي نو كونطون بريزونس ما كاينش دونك cette occasion nous sommes ravis de vous convier à une station écologique dans la grande donc ما عندناش un concours donc c'est fausse l'information est fausse. Donc monsieur العالمي confirmera sa participation par une lettre de recteur. Donc هاد monsieur العالمي منين صيفطنا له هاد لا lettre d'invitation واش كونفيرما واش اكدنا باغ ان ماي بانه غادي يجي ولا ما غاديش يجي. دونك ما حنا ما عارفينش واش كونفيرما ولا مازال ما كونفيرماش حتى يجاوب. دونك هو مازال ما جاوبش. دونك هنا غنديرو فو
Alors la question suivante, la même chose, عندكم l'information واش vrai ou la faux plus la justification. غتقول justifier la réponse ديالك. justifier. فهمنا؟ justifier la réponse ديالكم. Alors cette manifestation vise à sensibiliser contre la violence scolaire. هنا monsieur العالمي est un acteur du cinéma. واش monsieur العالمي est un acteur du cinéma. Donc هنا شنو غنديرو هنا en tant qu'acteur engagé dans la lutte contre la pollution, ماشي acteur de cinéma. Donc vous mettez ici faux. Donc justification acteur engagé dans la lutte contre la pollution. Alors هنا monsieur العالمي va parler de problème de la pollution. Vrai. لأنه c'est un acteur engagé dans la lutte contre la pollution. Donc vrai. Le problème de la pollution. La région s'intéresse aux problèmes liés à la pollution. Oui. Je retiens, voilà ce qu'il faut retenir. Alors la lettre d'invitation est une lettre conventionnelle et répond au schéma de la lettre formelle. Alors ملي كنقولوا la lettre d'invitation, c'est une lettre conventionnelle, administrative formelle. يعني خصنا منين نكتبوا une lettre d'invitation خاص يكون فيها واحد بزاف ديال لي زيليمون. هاد لي زيليمون هادو شنو هما هاد لي زيليمون اللي خصهم يكونوا في هاد لا لتر هادي؟ خاص يكون لو ليو و لا دات، خاص يكون فيها لي كوردوني دو ديستيناتور، خاص يكون فيها لي كوردوني دو ديستيناتير المرسل اليه، خاص يكون لوبجي دو لا لتر اللي هي انفيتاسيون، خاص يكون فيها لا فورمول دو بوليتيس، لا فورمول دابيل. تفهمنا؟ ودابا غادي نشوفوا لو كور ديال لا لتر. شنو هو لو كور دو لا لتر؟ هذا هو لو كور دو لا لتر. لا لتر d'invitation le 20 ديسمبر حتى التالي. دونك هاد لو كور هذا راه ماشي وازغ محطوط هكا. دونك كاين واحد الترتيب خصنا نحترموه في هاد لا لتر d'invitation. Alors هنا عندكم 3 بارتي. دونك لو كور دو لا لتر d'invitation se compose de 3 بارتي. شنو هما هاد لي بارتي هادونا؟ Alors عندكم annoncer l'événement qui organise l'objet de l'invitation, la date de l'événement. خصكم annoncer l'événement. Donc inviter l'intervenant, indiquer le lieu et l'heure de l'événement. Voilà, نشوفوا ناخذوا l'exemple هنايا. Donc عندكم le 20 décembre de l'année en cours. هذا la date de l'événement. تفهمنا؟ Le club de l'environnement donc organise une dédiée à sensibiliser les élèves aux problèmes de réchauffement climatique. هنا كتحدد l'événement qui organise l'objet de l'invitation, la date de هنا l'événement. كتانونسي ليفينمون مزيان. غتانديكي لور دو ليفينمون، الساعه فوقاش غيكون الحدث، ها هي 9 دي ماتان. وخصكم تعرضوا على الانترفونون. مثلا عندكم هنايا nous sommes ravis de vous convier à. دونك هاد ليكسبرسيون هاديه كتستعمل باش كنانفيتي واش كيلكان بوغ انفيتي كيلكان، باش كنوجهوا الدعوه لواحد الشخص معين. دونك nous sommes ravis de vous convier à. D'accord. Ensuite عندكم هنايا دونك دير سكون نطوندو لانترفونون. في هاد البارتي هادي كنقولوا شنو حنا كننتظروا من هاد السيد هذا اللي غادي نعرضوا عليه، شنو كننتظروا منه. هنايا لو كونطون سور فوتر بريزونس اون طونك اكتور انغاجي. هاد السيد هذا كيهتم بالقضايا اللي كتعلق بالتلوث. دونك هاد السيد هذا غادي يبريزونطي لنا واحد الاكسبوزي، واحد العرض يهضر لنا على هاد لو تيم هذا. دونك هذا كتوضح له شنو مطلوب منك انت en tant que intervenant. بقات لكم هاد البارتيه هادي شنو المفروض فيها. هاد البارتيه هادي هاي شنو عندكم دوموندي لا كونفيرماسيون دو بارتيسيباسيون دو لانترفونون. كطلب من هاد السيد هذا ياكد لك واش غادي يجي ولا ما غاديش يجي، واش غادي يجي ولا ما غاديش يجي. دونك هنايا غادي وكنعطيو له ليماي ديال لو كلوب. يعني هو خصو يرسلنا واحد ليماي، وهاد ليماي هادي غادي يكتب لنا فيها سيدي واش غادي نجي ولا ما غاديش نجي. تفهمنا؟ بقاتنا دابا البارتيه التاليه هي لا فورمول دو بوليتيس. ها هي لا فورمول دو politesse, la formule de politesse. Veuillez agréer l'expression de notre considération, ainsi de suite. بقات لكم دابا لي زيكسبرسيون كون نوتيليز بوغ انفيتي كيلكان. دابا شنو هما الكلمات ولا العبارات ولا الجمل اللي كنستعملوها باش انفيتيو كيلكان، باش نعرضوا نوجهوا الدعوه لواحد الشخص. عندكم نو سوم غافي دو فو كونفيي، هي اللي عندكم هنايا، ها هي نو سوم غافي دو فو كونفيي ا. ولا عندكم هنايا nous sommes heureux de vous inviter. Voilà, c'est une manière immense, c'est avec une immense joie que nous vous invitons. Nous avons le plaisir de vous inviter ou de vous convier. Donc هادشي واضح وباين مزيان. عندكم واحد ليكزيرسيس هنايا اللي هما عندكم فيه هذه لو كور دو لا لتر.
ça c'est une lettre. تفهمنا؟ donc هنا عندكم le lieu, la date, les coordonnées de l'expéditeur, les coordonnées du destinataire, l'objet de la lettre, la formule d'appel, le cours de la lettre, la formule de politesse ou la signature. donc هاد les éléments باينين déjà قريناهم مزيان. donc هنا عندكم demander la confirmation de participation، هذه كتكون في التالي مزيان، كتكون هي التاليه كاع. inviter l'intervenant كتكون في الباراغراف الاولى، ودير سكون اتوندو l'intervenant فين كتكون قبل التاليه، وهذه انونسي ليفينمون كتكون هي الثانيه. دونك تفهمنا؟ دونك هذا هو لورغانيزاسيون ديال لو كور دو لا ليتر دانفيتاسيون. دونك شنو المسائل اللي خصهم يكونوا فيها؟ كنظن بان المعلومه واضحه. نعاودوا نشرحوا هذه النقطه هذه، ربما ما تفهموهاش. الوغ هذه النقطه هذه الوغ ملي كناخذوا لا ليتر دانفيتاسيون كاين شي حوايج اللي هما ما كيتبدلوش. ملي كنقولوا لا ليتر فورميل كاين شي حوايج ما كيتبدلوش، مثلا لو ليو، لا دات، المعلومات على المرسل، المعلومات على المرسل اليه، لوبجي، الموضوع، ولا فورميل دابيل ولا فورميل دو بوليتيس. هادونا امور اللي هي باينه. لقاتنا في داك لو كور دو لا ليتر هذا لو كور هذا فيه شويه الاشكال. هذا لو كور هذا راه فيه اشكال. هذا يعني باش خصنا نبداو باش خصنا نساليو. عندك ثلاثه لي باراغراف، الباراغراف الاولى، الباراغراف الثانيه، والباراغراف الثالثه. الباراغراف الاولى كتانونسيو ليفينمون، كتعلن شنو هو ليفينمون اللي غادي تنظموا، اللي غنظموا مثلا الكوليج. غادي ننظموا واحد النهار على غادي ننظموا واحد لا جورني على لونفيرونمون، على البيئه. مزيان، خاصك تانفيتي لانترفونون، خاصك تعرض عليه. دونك هنا فين غنستعملوا داك لي زيكسبرسيون بوغ انفيتي. مزيان، خاصك تحدد لا دات ديالو فوقاش ومعاش هاد لانترفونون خصو يجي. دونك هاد لي زيليمون كاملين غادي يكونوا في الباراغراف الاولى. ناخذوا الباراغراف الثاني، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نوضحوا لداك السيد اللي غادي يجي لعندنا، غنقولوا له اسيدي ها شنو مطلوب منك، هذا شنو مطلوب منه في هذه الرساله، هو ان درنا واحد العرض على التلوث. تفهمنا؟ الباراغراف الثالثه كنطلبوا منه انه ياكد لنا عن طريق واحد الرساله، واحد البريد الكتروني، يقول لنا سيدي فيه واش غادي نجي ولا ما غاديش نجي. دونك هادو هما المسائل ديال لا ليتر دانفيتاسيون. بقى لكم لو ديرني اكزرسيس. دونك بقى لكم هذا هنا عندكم confirmez votre participation, nous sommes heureux de vous inviter, complexe culturel de la région. Le 18 octobre de cette année, vous enrichissez le début par votre expérience. هنا confirmer la participation كتكون في الباراغراف الثالثة معروفة، كتكون في آخر باراغراف قبل من لا فورمول دو بوليتيس. nous sommes heureux de vous inviter، هذه c'est une expression pour inviter، هي اللي كنستعملها في الباراغراف الأولى باش كنانفيتيو داك السيد. هنا الكومبلكس كولتوريل هو لو ليو دو ليفينمون، هنا لا دات، وهنايا كتقول له علاش اسيدي غادي تجي لعندنا انت، شنو مطلوب منك. دونك هنا عندكم واحد لا ليتر، ça c'est une lettre d'invitation، وهاد لا ليتر d'invitation خصها تكمل بكيلكو éléments. Donc, le 18 octobre de cette année, notre association Agir pour la planète organise un débat autour du développement des énergies propres. Mais à cette occasion, nous sommes heureux de vous inviter. كنعرضوا على هذا السيد فين بلاصه لو كومبلكس كولتورال في المركب الثقافي مع ثلاثه. مزيان. Nous souhaitons que vous nous honoriez par votre présence et que vous enrichissiez le débat par votre expérience dans ce domaine. هنا كتحدد شنو مطلوب من هذا السيد هذا. وفي التالي غتحيد له سيدي، كتقول له غتكونفيرمي لا بارتيسيباسيون، اسيدي واش غادي تجي ولا ما غاديش تجي.